ลือกตั้งใหม่เหรอครูสวัสดีครับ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 ไม่ติดพ่อติดโอเคเกมกระจอกหลบไปครับเกมเทพจะเดินแล้วสวัสดีทุกคนครับผมนึกมึงตื่นยังไม่นอนแล้วตั้งนาฬิกาปลุกอะมาแล้วว่าถ้าตื่นก็ตื่นไม่ตื่นก็ไม่ตื่นแต่ไม่มีทางนอนเที่ยงคืนแล้วตื่นตีสี่ครึ่งได้ก็เลยเอาหน่อยเพื่อวงการ ARPG พาดินต้องมาแล้วพาดินมันมาแล้วนี่ก็เล่นมุกอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วคิวชิลเลอร์หรือเปล่าไม่ถึงต้องเริ่มเล่นไทยดิเฮ้ยเดี๋ยวไหนก็ไอแฟชั่นใหม่เปิดแล้วค่อยเล่นทีเดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่ไงเราเปิดปุ๊บนี่ก็คือเล่นทุกคลาสเลยเป็นมิลินะนี้ดิเดือนหน้าก็ชนแบบD4อยากเล่นแต่ไม่อยากเล่นอ้าวโอ้ยพูดตรงๆนะนี่คือสตรีม D4 ยอดใน YouTube นะแค่ YouTube นะนี่คือสตรีม D4 ที่คนดูDiablo ที่คนดูเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยดูนะไม่นับในทวิชนะทวิชเยอะกว่าเดิมเลยแปลว่าคนหวังอะไรกันวะเนี่ยคนรออะไรวะเนี่ยแล้วก็ปาร์ตี้มีประมาณ800ทำยากไหมไม่ยากไม่เกิน50 ชั่วโมงจบแล้วถ้าบิวดีนะ
แป๊บนึงนะคนดู40 วิทันปะวะไม่ทันโอเคไม่สนใจละไม่ทันไม่สนใจคือไม่ได้เลยท้าเยอะธรรมดาคือ1ปัจจุบันแล้วครับเท่าไหร่300แต้มบิดสลัมนะครับง่ายบิดสลัมคนดูโฟกัสครับมาแล้วครับ USA แคนาดานะครับ13บวกประเทศอื่น18บวกนะครับ18บวกนะครับ16บวกในบางประเทศ First look ครับผมเบลจาก P2 ครับที่โป่งนี้ใครวะ3แล้ว P3 ครับคาร์ดจาก Immortal ครับผมบรูอิดลิลิตนางามูไม่ใช่นางามูเดียวอยู่ครับผมพาลาดินแฮมเมอร์และแน่นอนครับเมมฟิสโตสปอตไลท์ครับฉลองครบรอบ30 ปีแฟรนไชส์ Diablo Welcome to the Diablo Spotlight. Diablo Spotlight ครับ This เว้ year นกิฟ we'll be สัน hitting an เกม incredible ดีเรคเตอร์ milestone, 30 years of Diablo. 30 ปีนะค Over รับ 3 decades, we've experienced 5 different Diablo titles, each Diablo its own expression of เกมที่ปล่อยอ sanctuary. อกมานะครับ4บวก We've กับขยาย embraced อีก1 new อัน evolutions in technology and the action RPG genre. Our latest installment, Diablo IV, recently revealed its next Project chapter, ล่าสุด Lord of Hatred. The กำลัง grand จะ face-off ปล่อย with Mephisto expansion is coming. กำลังจะเปิด Prepare for the Lord of reckoning Hatred because this is a battle you do not want to miss. เตรียมตัวครับ Diablo Immortal is การสู้ also นี้ heating คุณ up. ไม่อยากพลาดแน่นอ The น first and last king brought us major updates to the storyline, the full release of the new Charval Wilds, and new Heliquary bosses. The Immortal team will be joining us today to share more about what's coming up this มี year. ข้อมูลเกี่ยวกับ Diablo Then Immortal there's คืออะไร Diablo ก็ไม่รู้ 2. เหมือนกันนะครับ This game และ means Diablo so much to 2 me. Resurrected ครับผม Diablo II Resurrected was the first game that I worked on right here at Blizzard. The original game is what got many of us into the ARPG space and still ARPG stands ที่ดีที่สุด today เท่าที่ as ผม the เคยเล่น pinnacle มา experience Diablo for 2 those of us who love the genre. อันนี้ภาค If you're remake here อยู่ for Resurrected ครับ Resurrected, กำลังจะได้ hold คอน on เทน to ต์ your ด้วย health potions, folks. รอดูว่าจะได้ Topping it all off, this is a BlizzCon year. Today's spotlight kicks off Diablo's road to BlizzCon 2026, and we're thrilled to have you with us. ปีนี้บริษัท To มีของ start มา this โชว์เพียบ 30th เลย anniversary นะครับ celebration, ก็จะโฆษ we ณา have a BlizzCon very special, 2026 ที่ very นี่เลย dark surprise. นะครับลองดูกันว่ามีอะไรบ้าง How can knowledge be evil if it saves a soul? Should a king tell us how to fight? The church, they uphold the light while we die in the shadows. I denounce the light. I now seek power in the primal. ไม่รับใช้แสงแล้วครับเขาบอกเขาไม่รับใช้แสงแล้ว Scripture. แสงมันทิ้งให้เราตายอยู่ในความมืด I break the bones of the damned, build altars of blood to call the darkness. I have walked amongst demons, found strength in shadow, kinship and madness. ที่บอกว่าคาร์ดตรงข้ามกับพาลาดินก็คือตรงข้ามเลยเหรอ Suffer my own path. I
I will learn the foul ways of the forbidden tongue. To bind them. Bind demon My โอ้ vengeance. คลาสซัมมอนคลาสใหม่เฮ้ยไม่ใช่ซัมมอนแล้วมั้งเนี่ยมันผสมพลังแล้วมั้งเนี่ย Brandus traitor. Outlaw. Warlock. Warlock Let them hang us for what we've done. But when darkness comes for us, it will see hell screaming back. Diablo 4 Lord of Hatred ครับคลาสใหม่มีชื่อว่า Warlock เข้าทั้ง Diablo Immortal และ Diablo Lord of Hatred และ Diablo 2 Reign of the Warlock DLC ใหม่สำหรับ D2 ครับผมไม่เคยมีมาก่อนครับ Diablo 2 Resurrected ครับผมบ้าไปแล้ว I get chills every time I see that, and the team has been all in bringing this to life. Absolutely. The amount of effort and passion poured into this update has been a true labor of love. That takes me back to when you and I first started working together on Diablo II Resurrected, and I got to see firsthand how deeply you and the team care about this game and the community. It's amazing to see how far we've come, and that this community is still here, still active, and still loving the game. With that, we're so excited to announce Reign of the Warlock, a brand new major update for Diablo II ใช้ Resurrected. คำว่า Major This is the Update first time in 25 years that Diablo II is receiving a new playable class. 25 I've ปี seen แรก so many sunrises ไม่เคย playing มี this มาก่อน game, beginning 25 from ปี when I มา was แล้ว a นะครับที่ teenager. D2 ไม่เคยมี I คลาส still haven't put this game down Warlock decades later. To bring the Warlock to life in Diablo II Resurrected and see it manifest across Diablo 4 and Diablo Immortal is a massive dream come true. Being able to provide มี 3 even ฉาก more ก็รู้ for เลย the ว่าอันไหน Diablo 2 Immortal community is very special to Soundless. us. Diablo II has an incredible legacy, and with Reign of the Warlock, Resurrected is stepping into its next era. As the 8th class for Diablo 2, the Warlock is คลาสที่ disciplined, 8 สำหรับ D2 ominous, and incredibly knowledgeable. โอ้ For years, the Warlock lingered in the shadows, studying secrets ซุ่ม no อยู่ใน mortal ความมืด should มานาน know. สำหรับคลาสนี้ Warlock Now, นี่ครับ they abandon theory for practice, bringing their dark craft to the ว้าว battlefield. โอ้นี่ When it comes to gameplay, the Warlock dominates demons, binding them to his will and consuming them when it suits him. First, summoning. Summon Warlocks ครับ can summon 3 distinct demons: the Goatman, 3 ดีมอน The ที่แตก Tainted ต่างกัน and the Defiler. Each is a different tool in the Warlock's arsenal. But the summoning is just the beginning. The depth lies in his ability to bind or Bind consume demon. nearly any demon found in the game. ตัวไหนเก่ง Binding a เอามาเป็น demon ลูกน้องเหรอ allows the Warlock to benefit from the demon's unique abilities. You can only bind one demon at a time, but doing so strengthens both the demon and the แต่ Warlock. การบายดีมอนเนี่ยได้แค่ทีละ1ตัว You can also แต่ make พอ the บายปุ๊บ choice to ทั้ง consume ดีมอน the ตัวนั้น demon. แล้วก็เราก็จะเก่ง Remove the ขึ้น demon from play and literally absorb their essence. This สา grants มารถ the คอนซู Warlock มดี temporary มอนที่เรา buffs บาย and traits that และ can ใช้พ vary ลังของดีมอน between ตัว what นั้นมาเป็น demon ส you กิลของเราเอง consume. ได้ No matter what demon you draw in, you'll gain increased life and movement speed. Some may grant plus to all skills, some may even grant auras. And that's just the beginning. Between summoning, binding, and consuming, we're talking hundreds of combinations. And the best part is you can mix and match. Bind a demon for its aura, then absorb another for its resistances before summoning a third to fight by your side. It's a sandbox of dark magic. บายดีมอนตัวหนึ่ง Outside กิน of ออร่า mastering ของอีกตัวหนึ่ง demonology, แล้ the วก็ซัมมอน Warlock can also เบ be ด a มิน pure เนี่ยนของเรามาสู้เอง caster who channels chaotic magic, แน่นอน มันจะมีสายเดียวได้ยังไงใช่ and ไหม destruction. มีสเปลเป็นของตัวเองครับ Warlock
We're thrilled to introduce a bold new way for players to embody the Warlock fantasy, an approach that blends dark mysticism with raw power. In close quarters combat, the Warlock manipulates weapons with his mind, levitating and hexing two-handed weapons with a flick of his wrist. ด้วยจิตพลังจิต Our Warlock class is a challenge, a puzzle, and a reward, all wrapped up in a brooding scholarly package. But Reign of the Warlock isn't just about the new class. The team has also been dropping evolutions in gameplay as well as some quality of life ไม่ใช่แค่มี updates. คลาสใหม่อย่างเดียว Let's ครับ start with one of our favorite playgrounds, Terror Zones. เทอร์โซน In ครับ Reign of the Warlock, คอนเทนต์ there's ใหม่ a ที่ new มีเฉ way to พาะใน control the D2R battle. You have the ability to earn consumables and choose which act becomes terrorized. เก่งขึ้น While an ดอก act ดี is ขึ้น terrorized, every zone within it becomes supercharged, offering an elevated difficulty and greater rewards. This puts you back in the driver's seat when reaching the highest levels in the game. And the สามารถส consumables เปกฟาร์มได้ required นะ to เป็นคอนเทนต์ activate เอ็นเกม them สำหรับ are D2 fully ตอนนี้ tradable นะ with other players. แน่น In อน hell ไอเทมเทรดได้ difficulty, you'll encounter something new. Heralds ใน of ระดับ Terror. เฮล มี These คอนเทนต์ hunters ใหม่ครับ stalk players Herald like easy of prey, Terror and each one becomes exponentially more dangerous the next time it finds you in a game. Conquer a terrorized act boss, and you'll have a chance to uncover statues that reference something familiar, but in a new way. Combine all 5 statues in the Herodric Cube to unlock a brand new แน่นอ pinnacle นใช้ boss Herodric encounter Cube ผสม against the สแตทูที่ดรอ colossal ป ancients. แล้วก็จะปลดล็อกอูเบอร์นะครับ Colossal Ancient Colossal Ancients are a big deal. These battles are tough and designed to push your skills and builds to the next level. We put you in Introducing control, Uberbot. letting you choose how and Mike, where you make up want to D2R. play, with a truly legendary goal to chase. Colossal Ancients are built as a next evolution of a feature that Diablo II players already love. They keep the spirit of the classic experience intact while layering in more control, more challenge, and more reward. Reign of the Warlock also contains many quality of life features you've been asking for. UOL ที่ทุกคน Let's เรียกร้อง start อย่าบอกว่า with loot Stash Tab filters. อ๋อ Loot These Filter are อย่า built งแรก directly into the game. No external mods, no third-party tools. ไม่ต้องใช้เว็บ You เพิ่ can ม create เติม your own, ไม่ share ใช่ them with friends, or grab community presets โปรแกรมที่ต้อง like ลง Start a นะครับ Warlock. บิวอิน plug เกมเลย them ครับ right in. แบบเดียวกับ Last Epoch It's simple, flexible, and totally community-driven. Then there's advanced stash tabs. Stash Tab We've added more of them, and for the first time ever, items in your Yes stash นะครับ can ใน be ที่สุดครับ stacked. ผม No more Stack juggling ได้ 99 มี gems ช่อง across พิเศ 4 ษ pages. เยี่ยมครับผม You'll find dedicated Ooh, tabsมีรูนด้วยครับ for materials, gems, and runes. It's cleaner, faster, and way less tedious. Finally, the Chronicle. Chronicle Players have been tracking their collections in spreadsheets and third-party ของ websites สะส for ม years. จะได้รู้ว่าเคยดรอปอะไรแล้ว Now, บ้าง we've brought that experience in-game. The Chronicle Yes. lets you track every item Yes. you've ever collected. Uniques, sets, rune words, all in a freshly designed ใครที่ไม่เคยเล่น UI D2 นะ that ครับ even หนึ่ง tells ใน you เชลเลน when ที่ and คนเล่นชอบ where เล่น you ก็ found คือ it. เชลเลน Most importantly, Holy Grail you'll unlock rewards ฟาร์ you ม can จนก show ว่าจะดรอ off ป to ยู your นิทุก friends. ชิ้นในเกม We also wanted to honor Let the me way challenge people in-game haveด้วย played Diablo 2 for decades. Whether you prefer Diablo 2 Classic or want to keep playing Resurrected, you can. Reign of the Warlock lives in the same client, with your existing characters safely separated. ถ้าคุณช If อ you บ want to bring your character forward, เวอร์ชัน you can เก่า transfer it. คุณสามารถ If เล่น you got a character in นะครับไม่จำเป็น Classic, ต้องบังคับ move เล่ it น to ใน Resurrected Resurrected. นะครับสำหรับ If บางคน you've ที่ been ชอบบรรยากาศ grinding in Classic Resurrected, carry it into Reign of the Warlock. You can't go backwards, but you can always go forward on your terms. Reign of the Warlock wasn't built in a vacuum. Creators like Mr. Llama, Gymnasium, BT, and Kano haveมีการ been deep in the dungeons with us, เมนชั่น playtesting, นะครับชื่อ theory content creator crafting, ตำนาน and giving ของ feedback D2 on อย่าง everything Mr. from Llama class fantasy to stash flow. Gymnasium So if you've ever played Diablo 2, no matter when you first journeyed into Sanctuary, this is your moment. Come celebrate with us. Reign of the Warlock brings brand new ways to play for everyone, and we can't wait to see more sunrises with this community Not even that now and can for the save years you to from come. me. But we've been saving the best for last. เก็บ Reign ขอ of ง the ดีที่สุด Warlock will be live today. What เล่นได้วันนี้เลยครับผม
This is all hell Holy. could marshal forth. จะไปกันบ้าง Let us begin. จะไปกันบ้าง What These creatures of darkness shall yield to me or perish. โอ้เล่ต้องตัดไปดูลามะหน่อยวะเอาไงวะลามะไม่ขายบ้านแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวกันนะจะร้องอะมันจะร้องอะลามะจะร้องอะสุดยอดโอเคบุ๊บบุ๊บโอ้น่าจะวัน25 USD นะครับราคาได้อยู่มัน25 USD ประมาณ800ลองดู Dive into Diablo 2 Resurrected right now on Battle.net, PlayStation, Xbox, and Switch. ทุกแพลต Plus, ฟอร์ม with ครับ your ผม purchase of Reign of the Warlock, เล่นได้เลยแต่ไม่ unlock ฟรีนะค some รับไม่ฟรีนะ exclusive แต่ว่าถ้าซื้อ cosmetics for Diablo นะครับ 4 and World of Warcraft to show off your ก็ dark allegiance จะได้ของแถ across ม realms. นะครับเป็นเกม So อื่น get in the fight and stop bending demons to your will. So there you have it. We've kicked off the 30th anniversary with a huge update to Diablo II Resurrected. Big W But for the celebration doesn't stop D2R there. ครับผม Starting today, you can enter our Voice the Warlock contest on Instagram. It'll be judged by the Warlock himself, Rahul Kohli. If you want to join, tag @PlayDiablo and add #VoiceTheWarlock for a chance for you and a friend to win a trip to London for Diablo's Infernal Symphony on June 6th, 2026. Official contest นะ details มี are official available contest on our blog. นะครับเข้าไปดู Next ได้ up for our เพื่อ 30th ชิงตั๋วฟรี anniversary ไปลอนดอน celebration, let's นี่ครับ turn our attention to Diablo Immortal, ไปดู a Diablo perfect Symphony bridge ที่กำลังจะ connecting จัด the ขึ้น legendary tales of Diablo II and Diablo III. Diablo Immortal is 3 years into its legendary journey. It's been incredible to see millions of players carve their path through Sanctuary, and somehow, the demons still haven't learned their lesson. Not for lack of trying on our end. You all have been relentless. And if you're joining us for the first time, welcome. Diablo Immortal was created to bring that classic Diablo dungeon delving, loot chasing magic to the small screen. And for many of us on the development team, it's a love letter to the moment we first stepped into Sanctuary. I remember my first step vividly. My brother was actually the one who introduced me to the game. He told me it's a really, really fun game. What game? But it might just be a little too scary for Immortal? 13-year-old me. Nah, I spent a couple bruh. of months sitting on the sidelines, watching my brother brave the horrors I couldn't face quite yet. Today, I am pleased to say I overcame my fear and fell in love with Sanctuary. And my brother, Bruh. he now works in finance. Big story, bruh. I am so proud to be part of the Immortal team, Nah, which is you're why I'm not. happy to kick off our anniversary celebration by announcing the arrival of our very own Warlock. Lame. After the events of Diablo II, the rediscovery of Vizjurai magic has spread. Our Warlock is even more reckless with this dark power than her predecessors. She's here to save the world, but she's going to do it her way, wielding the tools of hell to push back Sanctuary's demons. Bruh. In her eyes, anyone who refuses to fight fire with fire is simply naive. She's not hiding her powers away, she's daring you to challenge her. We built the Warlock for our players who love hovering on that very thin line between hero and villain. When it comes to power, the Warlock practices the ancient art of the Vizjurai, Looking? magic so dark it was Looking? buried beneath Sanctuary Okay. long ago. In Immortal,
that legacy lives on. She can open portals to hell, summon demonic weapons from the Hellforge, and of course, command demons. At the heart of her ทำ arsenal ไมเกม is the นี้ Soul มันถึงดู Gorger, ไม่สวย a เท่า beast D2R powered วะ by devouring other demons and นี่ absorbing ผม their นี่ผมอคติ traits. เกินปะ We've designed a monstrous maw that stretches from its mouth all the way to its stomach. So when it consumes, it's a full body transformation. And her mastery of brutal powers doesn't just stop there. In Okay. her main hand, it's a demon head, Wait. not just a scalp, a literal freaking demon skull. In her offhand, a sacrificial blade. These unique weapons fuel multiple skills, spewing fire, slashing holes in reality, and summoning and chaining demons. Alongside the Warlock, we're also releasing a dedicated origin quest, a little appetizer that explores her มี backstory. เควสไลน์ให้ด้วย It's a เหรอ journey into the Right. shadows and a chance to understand what drives our new class. We'll have more updates as development continues. Now let's talk about a Warlock-centric location. Loot Golem Loot is Golem. back and เมืองแห่งทะเล grimmer ทราย than ever before. We've honored the legacy of Diablo II Resurrected by preserving key landmarks, the gates, the central plaza, and the architecture that defined the city for a generation of players. The But palace. because this is Diablo, its beauty and history have now been desecrated by a demonic occupation. No. We've also expanded and split the city into two districts, the Common Ward and the High Ward. The Common Ward is chaos incarnate. Graffiti of blood, hanging bodies, and corruption seeping through the sewers. It's a bustling town where you meet a motley crew of artisans. ไม่หรอก Elzix, ผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอะ Farah, เพราะว่า Drognin, Meshith, Atma, and many others. By contrast, the High Ward is eerie in its elegance. ผมมีความ The รู้สึกว่า buildings ภา are พ refined, D but Immortal กับ darkness D3 has มันให้ soaked ความ into รู้ their สึกแบบเดียว stone. กันผม To move ผม Loot ไม่ชอบ Golane's เท่าไหร่ architecture forward in D4 มัน time, ก็มีเลข we took ดาเมจ inspiration ผมเลยรู้สึก from ว่ามันดี real-world มัน Moroccan cities มันดู with เล่น vibrant แล้วมันสบาย patterns สำหรับ and ผม rich นะ textures เป็นเรื่องของ in รส every นิยม corner. นะ They create a stark contrast with the layers of violence and decay that define everything in Sanctuary. And beneath Loot Golane, in its dungeons, you'll find carvings of Vizjurai runes, remnants of the ancient summoners who practiced their dangerous arts here in secret. The Warlock story is literally carved into the undercity of Loot Golane. The more you explore, the more you'll uncover the truth about a dangerous power that's only as good as its wielder, a legacy of mastering dark forces and sometimes being mastered by them. We're nearly ready to put the Warlock into your hands. The class is scheduled to arrive this June. In addition to the Warlock, D2R we've เล่น got ได้วัน other นี้ world-shaping D stories Immortal coming เล่น to ได้เดือน Aurora this 6 year, ว่ะ and they begin Okay, with our okay, okay. next big bad. Okay, We're okay. witnessing the triumphant return of the Maiden of Anguish, Ooh. the Demon Queen Andariel. In a And mortal D- story, and D Andarielเข้าis D 10 steps Immortal. ahead of us. She's conquered Loot Golane and sent her barges sweeping across Sanctuary, abducting people to drink in the anguish of an entire world. For what purpose? You'll have to play to find out. With Andariel, we're emphasizing the horror of fighting a being that wants you to drown in your own torment. Not just the scary things you see, Maiden but the of ones you Anguish. feel in your gut. Everywhere that Andariel touches becomes claustrophobic and harrowing. To make Andariel's anguish-inducing design instantly recognizable, we've refreshed her classic look. She's domineering, equal parts regal, and sadistic. And she hasn't forgotten how things ended for her the last time she walked Sanctuary. Now, she's driven by nothing less than a desire for dark godhood, to stand supreme among her brothers with a new approach to the eternal conflict. Our story in Immortal's 4th year sends familiar places and people into an era unlike anything Sanctuary has yet seen. We've got a packed year ahead, and our roadmap deepens the world of Diablo Immortal even further. ตุ๊กจีน Beyond the วาเลนไทน์ Warlock คอส and โอ the เวอร์ ฉ expansion ลอง of ครบ Loot รอบ Golane, 4 ปี we'll be Summer rolling out Festival a new subzone Winter each quarter, complete with wanted monsters and bounties. เควส We're ใหม่ also adding a new battleground ปรับ event โซนใหม่ and บอสใหม่ continuing to improve the system, ว่า drawing upon your feedback.
we'll be making updates to classic zone events, summoning new Hellcore bosses, adding new ambient quests, and improving the PD timer for legendary gem drops. And we'll share more as we get closer. ดีใจด้วยครับกับคนที่ชอบเล่น We want story and ยังไม่จบ gameplay to move together, with each update pushing our boundaries and making Sanctuary feel more alive. To celebrate today's spotlight, we've got a promo code available for all players. And whether you've been with us for a while or jumping in for the first time, join us on our Discord and be part of the conversation. มีโค้ด This ไอเทม fourth-year story in Diablo Immortal is a tentpole moment. ขอบคุณคุณโอ๊ค Centered with heroes, สำหรับส่วน subscription เทียร์หนึ่งครับขอบคุณมากครับ big piles of corpses, and let's be ระหว่าง honest, 789 บาท even bigger piles of loot. You know, much like Emil, playing Diablo at 13 haunted ไอ้ me. จริงถ้า In a good D2R นะ It woke me up พัน to หนึ่ง the ผมก็ Gothic จ่าย style that คลา I ส still ใหม่ love so much 25 today. ปีเล่น It was เกมมาไม่เคยมีตั้งแต่ fast-paced, transgressive, and it had the best character progression of anything I've DLC ever แล้วอะ played. Diablo was a revolution in the way I thought DLC about สีน้ำเงินน่ะ RPGs. ถ้าคุณเคยเล่น The beauty D2 จำได้ of ไหมตอนแรกมันจะสี Sanctuary แดง is that it's hope แล้ว DLC สีน้ำเงิน tangled with terror at every turn. As designers, we're hungry to answer the big questions about this เอา world. ยังอ่ะจบยังอ่ะ What kind จะ of ดู D4 earth-shattering เฮ้ย events lead to the era Deckard Cain called the end of days? And what scars run so deep that people would rather barricade their doors than risk the world outside? What demonic plots reshape Sanctuary and set up the age of Diablo 3? แต่ไม่จัด What ทำลายเก่งนะ ushers in ถ้าวัน the เอาอันนี้แวนแรก time ผม of ไป the ดูอย่างอื่น Nephilim? ก่อน ถ้าวันนี้แวนสุดท้ายก็ปิดเลย We've barely scratched the เอา surface. Immortal ไว้ตรงกลาง And there's so much more on the horizon for Diablo Immortal yeah. thanks to you. ฟีดแบ็กว่าไงครับ We want to give a massive thank you Yeah, right. to all our players for sticking with us and helping make Sanctuary what it is today. We're so happy that you're part Next, of Diablo's Pay to win year legacy. D2 เมื่อไหร่ส Now คริป let's turn our gaze toward Diablo Next, 4. next. We're about to introduce the Okay, second then new anytime class you're in Lord of Hatred, dig into brand new features, and talk about big updates coming to endgame and core systems. สวัสดีครับ Let's get สวัสดี into ครับ it. Diablo 4 has come Alright. a long way since launch. It's been amazing to see this game grow into something bigger, sharper, and more ambitious than ever. And Okay. honestly, Zavin, one of my favorite things is to see players push every system we build to its limits. Yeah, our players don't sit on the sidelines. In fact, I'm sure they're all over the comment section right now, and we love it. It helps us understand not just what's working, but where we can evolve. This expansion builds on everything we've learned so far. Class balance, เป็น expansion ที่ endgame, สร้างขึ้นมา core จาก systems. ทุก This อย่าง is ที่ our ทีมงาน chance เรี to ยน take รู้ all ตอน of those เกม core เปิด pillars มา and push them even further. จ้ะ So today, we'll be diving into new features, a new Feature ใหม่ region, and a new endgame. พื้น But ที่ใหม่ first, let's endgame take a ใหม่ look at a new class, แต่คลาส the ใหม่มา Warlock. ก่อนครับ Warlock ครับผม Across the Diablo universe, we will get to watch the Warlock evolve. In Diablo II Resurrected, they honed their earliest arcane powers. มันมี Then in Chronicle Diablo Immortal, ไทม์ไล their น์ journey ตาม takes ระ a ยะเวลาอยู่ rebellious turn, D2 embracing เพิ่งเข้า darker forces ยังไม่ค่อยเก่ง and forging ยั their งไม่ own ถนัด path. พอ Now มา in ถึง Diablo D4 4, the Warlock stands at the ของจริง height of their strength, ของจริง fully unleashed and ready to shape the ขอ fate ดู of หน่อยขอดู Sanctuary. This class is all about turning the wrath of hell against itself with metal chains, flames, and utter destruction. The Diablo 4 Warlock is like a heavy metal album cover come to life, fighting fire with fire. We have so much more to share about our ใช้ไฟ Warlock, ดับไฟ enough that we're dedicating a full developer update to Warlock on March 5th. That's where we'll go deep on the class, their lore, gameplay, and more. For 5 now, มีนา let's talk about มา how ดู the Warlock gameplay and our other new class, the Paladin, are central to the themes of Lord of Hatred. แล้วมันเป็นคีย์ Many ข of อง you have already been expansion playing นี้ as ยั the งไง Paladin, มีคนเคยเล่น Paladin experiencing แล้ their ว holy might firsthand. With พลั the งศักดิ์ Paladin สิทธิ์ของ representing Paladin light and purity, Warlocks are their เป็น darker ตัว counterpart. represent แสงสว่าง Anti-heroes ความบริ harnessing สุท the ธิ์ power of แน่ hell. นอน Warlock This เป็นขั้วตร duality ง is ข้าม central to the theme of Lord of Hatred. Okay. It's the eternal conflict between angels and demons, with humanity stuck in the center. เป็น As you representation play through the ของ campaign, Angel และ Demon prepare to be ใน drawn Eternal into a Conflict tale ตามลอง where Mephisto's shadow looms even larger. It's an unfolding saga of hatred, treachery, and the search for salvation, building towards a reckoning that will leave a lasting mark on Sanctuary.
the campaign unfolds in Lord of Hatred's new zone, Skovos. สโกโวสอู้หู Skovos is a dangerous land, What? visually inspired by ancient Mediterranean landscapes. What? You'll explore rugged coastlines, mountainous highlands, Holy. ancient temples, and more monster variety than ever. Skovos is the birthplace of humanity, where Lilith and Inarius began it all. You'll see the Blessed เป็นที่ Mother ที่ and the Lilith Heavenly และ Father Inarius carved into the marble structures of Themis, ต้น the กำเนิดขอ capital งมนุษ city. ยชาติ Themis is the bustling epicenter of Skovos. Marble walls, eerie elegance, vibrant สวยว่ะ patterns, and rich ความรู้สึกเหมือน textures all blend to create a hauntingly beautiful ไททันเควส landscape. 2อะซีนเนอรี่ There's a แต่ town ผมชอบ square สีตัวนี้นะ teeming สี with ดี whispers โฟ of the มันเขียว firstborn. ๆดำๆมาเยอะ You'll uncover secrets of the Ascari, the primeval, and the ancient wars that shaped the world. It's a place where every corner tells a story. Plus, we Warlock built Themis to be ไม่ต้ the อง ideal endgame city, crafted to streamline your ไม่ปล่อย access ให้เพื่อน to สงสัย everything you want ลิงก์อย่างเดียว once ลิ the งก์ให้เต็ม campaign is เชื่อ concluded. ผม While we keep the story under wraps for now, แต่ยังไม่ปล่อยยังไม่ส let's ปอย talk สปอย about Endgame in Lord of Hatred มาดู and one of its content Endgame major new features, War Plans. War กับ Plans War give you Plan more content control and depth in how you experience the endgame. Hey. You create a playlist of up to 5 activities, Hey. drawing from endgame modes: the Pit, Infernal Hordes, Hell Tides, Nightmare Dungeons, Lair Bosses, and the Undercity. Pick what you want, pick your rewards, and jump in. As you complete activities through War Plans, Modify you'll learn endgame. progression towards a unique skill tree for each of these activities. These trees let you customize and modify how each activity plays. At You can change last. the rewards, tweak the monster spawns, even bring features from one activity into another. One of the best parts is how War Plans makes the endgame more accessible. If you're a new player or returning after a break, you can just pick your playlist and start playing, learning the systems as you go. But for veterans, there's a ton of meta progression and build diversity to explore. War Plans are really about letting you shape your own endgame experience. You decide what you want to focus on, what you want to avoid, and how you want to play. And for those of you seeking an adrenaline rush, we're also introducing a hyper rare event called Echoing Hatred. If Echoing you're lucky Hatred. enough to find a very rare Trace of Echoes golden ticket in a loot drop, you'll gain access to the ถ้าได้ Echoing ตั๋วทอง Hatred ค event. ำเราจะเข้าโหมด There, นี้ได้ you'll face Echoing Hatred infinite waves of enemies and escalating เวฟ difficulty. แบบไม่จำกัดยากขึ้น Each run เรื่อย feels different, with randomized monsters that สุ่มมอน force you to adapt your build สุ่ม and มอน tactics on the fly. The deeper you go, the more intense the encounters ยิ่งเยอะ become. ยิ่งยากขึ้น Each wave will test your mastery of the ทำไม mechanics ทำไมฟัง and เพื่ออะไร resource management to the point where we might even throw multiple bosses at you at the same อาจจะมี time. บอสโผล่มาพร้อมกันหลายตัว The โอ longer เค you เอาไง last, ต่อ the better the loot. ก็ลูดดี And ขึ้น how และ long ลู you ดคือ last is completely up to your skill. I know the Content entire also. team is excited for War Plans and Echoing Hatred, but this might be a good time to talk about the why. After the campaign wraps up, that's when the real journey begins for a lot of our โอเคพอ players. จบแคมเปญแล้ว Endgame isn't just a bonus. It's what keeps you coming back to Sanctuary. And it's more than just adding new events. We want these features to feel meaningful. อยากให้ Quality of life changes, content พ like วกนี้มัน making activities เพิ่ more ม QOL approachable มีความ or หมาย letting you customize how you play, make a huge difference. โอเค There's nothing worse than feeling lost after the credits roll. With features like War Plans and rare events like Echoing Hatred, you get new goals and reasons to experiment even after returning from a break. It's all about giving you control and variety. Endgame should be as interesting and rewarding as the story. That's why we're so focused on quality of life improvements and fresh QOL features for everyone. ไหนล่ะอะไรล่ะ QOL let's อะไร talk systems updates, which Okay. also feed Update into ระบบ this philosophy. Okay. These updates will completely refresh how you build your power your way. Okay. Let's start with skill trees. สกิลทรี We've seen the joke that they're more like skill twigs. That ends here. With the release of Lord of Hatred, every player will reap the benefits of a completely overhauled, massively expanded skill tree system. The changes are built to give you more customization than ever before, right from the moment you start playing. No more waiting for random item drops or late game progression to really flesh out your build. Now you'll have meaningful choices and options in your skill tree from the moment you คิว choose ที your มันมี first ทางเลือก skills. มากขึ้น We're ไม่ต้องรอ adding new Legendary Power customization options to every Wow, single look at skill across the entire tree. It isn't just a small tweak. It's a major disruption to the current class system. Our goal is to make theory crafting go much further with more complexity than ever before. วิวลึกขึ้น For instance,
Take the sorcerer's iconic Hydra skill. Okay. Previously, you could only boost its burning damage or ramp up ความ its แรง critical strike potential. ความแรง With the revamped skill tree, สกิลมีแค่ you ความ can แรง fine-tune Hydra to your unique playstyle. Want your Hydras to attack faster or ตีเร็ว last ขึ้น longer? อยู่ You can นาน choose ขึ้ to น have their attacks trigger explosions ระเบิด or continually burn everything in close proximity. You can even completely transform the skill, turning your Hydras น้ำแข็ง into Frost Hydras to unlock new combos with all your other Frost abilities. The new options let you experiment with every possibility as you refine the build that's most fun for you. And we're not leaving any class behind. ไม่ Alongside ทุก the คลาส Paladin and the Warlock, every class will be getting these updates and they will be available to all players, regardless of Lord of Hatred ownership. Each class will get more than 40 rework มี expansion ใหม่หรือไม่ choices and ก็เล่ over นได้ 80 additional options. Lord of Hatred หมายถึง owners คลาสที่ are มี going to แล้ว get even more with over 20 additional transformative skill choices. On top of the skill tree overhaul, we're adding a brand new itemization system, ระ the บบไอเทมแบบใหม่ Talisman. And with it comes the return of charms and sets. ชามแล้วก็เซ Here's ต how it works. Once you get your talisman, Okay. charms will begin dropping in the game. Okay. For a charm to be active, it must be placed inside your talisman. Okay. Charms can be of any rarity, but the set charms have the greatest potential. Equipping multiple charms from the same set will แล้วก็ได้โบนัส unlock additional เซตไอ set เทม bonuses. มาในรูป With แบ the บของชาม talisman, ไม่แย่งตำแหน่งไอ charms, เทม and ธรรมดา sets, you can customize and fine-tune your characters like never before Okay. with the powers of the greatest Herodrum. And speaking of Herodrum, Lord of Hatred comes with the Herodric Cube, a legendary item tool เหรอ for a legendary way to craft. You'll combine rare materials, What? unlock additional properties, and forge items that fit your playstyle. เฮ้ย The Recycle Herodric unique Cube is the upgrade beginning เป็น of your unique chase for late game greatness, opening up new opportunities to shape your journey ครับ and pursue those ultimate โต๊ะครับ rewards. กอล์ฟโพลาดิกคลิป It's a นี่ต้องบอก heartfelt callback to the cube in Diablo 2, now ก๊อปมาก๊อปกลับ reimagined for Diablo 4's itemization. นั่น Next, loot filters. They've finally arrived. You've been Loot asking filter. for this since day one, Wow. and we've heard you. Wow. Whether you're chasing uniques or filtering out junk, loot filters give you the right amount of control over your Wow. journey. So While bad, we're so so bad excited loot filter to finally be พร้อมกันเลย adding loot Yeah. filters to the game, Yeah. we are going to continue to listen to your feedback and stay committed to refining loot filters over time to make sure that it works for you. โอ้โห This is shaping up to be quite a year for Diablo 4. Perfect timing for Diablo's 30th anniversary. I've been playing Diablo for as long as I've been gaming on PCs, starting with a burned copy of Diablo handed to me by a friend at school. เฮ้ย Discovering the game's randomized Diablo. content blew my mind, and soon I was playing Diablo 2 online at PC cafes, eventually diving into modding and joining ช่อง Blizzard. เก็บของเหมือนภาค I've สอง been อะ a proud ดีไหม servant of hell เอาไหม ever since. สวยๆอะ We hope this year's expansion Yeah, and don't all worry. its new features spark that Hey. same sense of discovery and excitement Hey. you felt when you first stepped into อย่า Sanctuary. ปิดงาน Whether you're exploring Skovos or reaching your greatest potential within your class Yeah. fantasy, or simply celebrating another milestone with the Diablo community, Bye-bye. we're grateful to have you with us. Thank you for Yeah, being a big- part of this yeah. adventure. เอาละเอาละ When darkness comes for us, it will see hell screaming back. It is so cool to see the Warlock class rise across the Diablo universe. From the scholarly manipulator, to the Alright. punk rock demon commander, to W the metalครับผม powerhouse. This tells W a story that spans generations, illuminating the legacy of the Vajari and the strength of those bold enough to wield its forbidden power. You can dive into the origins of the Diablo Warlock and so much more right now in Reign of the Warlock, live today in Diablo II Resurrected. Lama We มาซื้อแล้วมั้ง love เดี๋ยวไปดู bringing ลามาดีกว่า Sanctuary to life, and we're grateful that you could join us to help us kick off Diablo's 30th anniversary. On behalf of everyone here today and the Diablo team across the globe, thank you for being a part of this journey with us. ไหนเรามาไปไหนวะ Are we clear? Are we good? เออร้านใหม่วะ Freak ร้านใหม่ out วะ at คุณดู BlizzCon when we announce it. Super down with all this. They have said they are eager to work and chat and listen to the community. They want to hear what you have to say.
They want you to leave a comment on Mr. Lamessi's YouTube videos and tell them what you think. And probably also the forums and other things like that. โชว์สกิลอื่นบ้างดีทั้งตี้สกิลเดียวกันหมดเลย Can I go over the end game again? The end game is as follows. Terror zones. I mean, again, I have a whole video literally live on my YouTube right now. We can just like listen to it if we want. Terror zones are now 30 minutes instead of an hour. You can ภาค 2มีอะไรบ้างมีคอนเทนต์เอ็นเกมใหม่ modify เอ็นเกมได้มีคลาสใหม่มีสแตทเก็บของใหม่มีลูปฟิลเตอร์ครับแล้วดูจากการที่ไม่ทิ้งอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีแรดเดอร์หลังจากเกมปล่อยสัก 2-3 เดือนหมายถึงซีซั่นนะDiablo 2มันเรียกซีซั่นว่าแรดเดอร์เนาะเดี๋ยวน่าจะมีแรดเดอร์ใหม่เร็วๆนี้ and a chance to drop Sunder Charms. Sorila, thank you. Also, again, thank you to everybody. I'm gonna unmute and try and. Llama, you cheeky boy, you knew. เราใครที่ไม่รู้จักนะฮะมิสลามาเอสซีเนี่ยนี่เป็นสตรีมเมอร์ D2 ที่อยู่มานานที่สุดดังที่สุดเก่งมากนะครับทำลายสถิติเวล 99 คนแรกของหลายๆลีกหลายๆแรดเดอร์นะครับเล่นเทเลนต์แทบทุกอย่างนะใช้สกิลไหนโลเล่นเนื้อเรื่องจนจบนู่นนี่นั่นนะครับเป็นคนเดียวที่ยังคงสตรีม D2 ในวันที่ DT เปิดคนเดียวที่ยังสตรีม D2 ในวันที่ D4 เปิดเพราะเขาไม่ชอบ D4 เสาหลัก D2 โอเคเดี๋ยวผมเปิดเพลงของลามาให้ใน Twitch ฟังทีนึงนะงงเลยลามาไม่มีเพลงเป็นของตัวเองนะ Many moons have passed I master pass with the king and master the class. Not even death can save you from me. YouTube งงมึงทำอะไรวะช่างมัน Lot of corruption แล้วชอบเพลงนะครับเจ้าของเพลงคือคนที่อยู่หน้าจอนะ Bring it back to the master of the track. Travel is to fight the beat so I can say it with my rap.จะยังมีเพลงไหมสบาย Spit fire but nothing weak like Inferno โ
มันก็ดูสนุกดีนะวอลล็อกอะวันนึง16,000ปกติเยอะมากครับปกติเยอะมากหรือหาสตรีม D2 ที่คนดูเยอะกว่านี้ไม่ได้สำหรับคนที่สตรีม D2 ตลอดนะคิดดูแล้วกันเกมแม่ง20 บวกปีอะแต่เวลาสตรีมอะคนดูเยอะกว่าคนที่สตรีมแล้วคนดูเยอะที่สุดของ D4 D2 กี่บาทกี่ร้อย400 expansion ใหม่แพงกว่าเกมไม่รู้แถมเกมหรือเปล่านะแต่รอบนี้มันเยอะแปลกๆโคสตรีมมั้งปกติจิมเนเซียมกับคาโน่มันก็สตรีมเหมือนกันพวกนี้เป็นสปีดรันเนอร์ของ D2 เดี๋ยวไปเขียนโพสต์สรุปสตรีมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องลงละนะครับเป็นวันที่ดีนะ Beware of foul demons and beasts นะครับขอบคุณครับมิสลามาSC กับ Call to Arms นะครับเพลงเมื่อกี้นะเรามาอยู่กันที่ D2 ต่อนะไม่ใช่ D2 อันนี้ก็เกมอะไรคล้ายๆกันคล้ายๆ D2 แหละคนดูคล้ายๆกันอย่าสงสัยเยอะเข้าใจไหมเดี๋ยวจบเนี่ยจบบอสเนี่ยเดี๋ยวไปละนะครับโอ้ยเนี่ยจริงๆมีเพลงชอบไหมสบายคุณไม่เคยได้ฟังเพลงบันเทิงเหรอฮะจริงจะแฮร์กอรี่ไงแปลกๆเลยไม่น่าเชื่อคุณคิดดูแล้วกันว่าคน D2 มันดีขนาดไหนอะเกม Diablo ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เคยเปิดมาเกมที่ชื่อว่า Diablo ที่มาจากวิสามี 5 เกม Diablo 1 Diablo 2 Diablo 3 Diablo 4 แล้วก็ Diablo Immortal ถูกปะเมื่อกี้อัปเดตที่ได้มี Diablo 2 Diablo 4 Diablo Immortal ไม่มี D3 ทั้งที่ D3 ซีซั่นมันยังไลฟ์อยู่นะแปลว่าเชี่ยเลยกูตายรัวๆเลยวะแปลว่าจริงๆแล้วคนยังให้ความสนใจ D2 อยู่เยอะมากๆจนเขาทำคอนเทนต์เข้า D2 แต่ไม่ทำเข้า D2 ผมว่ามันตลกแล้วนะผมทำอะไรผิดวะแพ็กเดียวทนไว้นี่แหละแพ็ก6แป๊บเดียวแพ็ก10แป๊บเดียว
โอ้ไม่ได้จัดอารีนาเดี๋ยวกันดูผมต้องเล่นใหม่โมเนี่ยไม่ได้ดูอ่ะพื้นเป็นรูไปแล้วต้องรีมาสเตอร์ใหม่แต่กว่าจะมีเวลาทำอ่ะช่วงนี้พิซซ่ามันเมคโอเวอร์เกมเยอะมากอ่ะถูกปะ Overwatch ก็เพิ่งปรับ D2 คอนเทนต์ใหม่ในรอบ20จริงๆถ้านับตั้งแต่ D2R ก็ประมาณ5 ปีใช่ไหมครับอาจจะลุ้นยากหน่อยโอเคครับสตรีม D4 วันนี้ผมประทับใจนะไม่ได้ประทับใจพาร์ท D4 เท่าไหร่นะพาร์ทใหม่ก็สนุกดีครับแต่ว่าประทับใจ D2 ที่มีคอนเทนต์เดี๋ยวไปเจอกันแล้วกันนะฮะดีไม่ดีสตรีมหน้าอาจจะลองเล่น D2R ดูอาจจะนะครับคิดดูก่อนเราคนดีตีสวัสดีทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับไว้เจอกันโอกาสหน้าลาไปก่อนครับสวัสดี